Ka spodelinav tumencar jekh historija. Jekh phral pendžarutno sine ki dis manuš bare takvaja. Diveja sine postinela. A celo rat kijamul lejl, noćni namaz, klaninela sine. Nesavenge akava khuđa ko nerve. Nervirinđa len. Abe akava baro muslimani ćerela pe. Dikh so ka ćera lese. Ka ladžara le, ka dikha le dali odobor džače i tano bogobojazlivo. Čidisajle jekh grupa manuša, hem phenena ka dža ki najšuži džuvli ki akaja dis. So sarine latar vaćerena. Soj tani najšukar jekh puti te dikhela, e mušeske odma vazdela o tatipa. So disinela pe, džan ki akaja džuvli. Ka zamolina tu nešto. Te dža ko jekh filani te ćere leja zina. Našti me akava te ćera, sar šaj me zina, me na sijum asavki džuvli. Ama oj sine but čoroli. Odobor čoroli sine, kaj šaj te avel ki asavki situacija, te nasvajlo, hem te merel. Ni hajbe, ni ćer, ništa hič. Sa i ko but nisko nivo. Hem o ćer, hem o hajbe, but lake sine pharo. Hem akala džanđe odova, hem mangle te koristinen akana jekh prilika. Phenđe: Šun, tu pendžare amen but šukar. Amen sijam barvale. Ka da tut pare, ka da tut zlato, a eke spremingjam tuke, le len. Samo dža ker leja zina. Akaja džuvli keda dikhlja o pare, keda dikhlja više nane te živinel ko čorolipa, phenđa: Mora te ćera me akava, korkori pese. Hem so ćerela, spreminela pe te džal ko manuš kova i tano pendžarutno sar bogobojazlivo, te ladžarel le. Džal, khuvel lese ko vudar. Ov phravela, dikhela jekh džuvli učhardi temnica, sine temnica, učhardi ari, na dikhlja lakiri faca, ama šunđa o glaso, hem oj vaćerđa: Nane, phenela, kaj te džav, molinava tut, šaj li te čhive man tute andre? Nane kaj te džav. Ov phenđa: Našti mande, našti priminava tut mande, dikh, phenđa, ko komšije šaj isi len romnja, isi džuvlja ko ćer, ka pomožinen tut. Oj da phanglo o vudar, akala manuša avrijal spreminena pe, znači te ladžaćeren le. Phenela: So ikliljan lake? Phenela: Ikliljum sebepi na primingja ma. So vakergja tuke te dža ko komšije, hem te dikhe dali isi disavi džuvli, hem oj šaj ka priminel tut. Dža palem hem vaker leske kaj nane. Svugdi sijan le, nane. Khuvela palem ko vudar, ov phravela. Phenela leske: Šun, phenela, me svugde geljum, ama nigde nane, molinava man tuke, ako šaj te čhive man andre, šudro mange, molinava tut, šaj te merav avrijal. Phenđa: Šun ma. Huli, phenđa, potele ki jekh ulica, džanava odote, dote živinena but džuvlja. Dža odote, sigurno ka priminen tut. So te ćerel, pale phangla o vudar. So ikliljan lake akana akala manuša, so mangena te ladžaren le? So ikliljan? Phenela: Vaćerđa te džav tele. Isi džuvlja dote, ka priminen ma. Šun so ka vaćere lese. Ka vaćere lese kaj hinan le odori, ama nikoj na priminen tut. Hem džane so ka vaćere lese? Potrebini o islam akate. Sar te potrebinav o islam? Phen lese: Ako tu man na priminea man, legarea man svugde, te olela man da i murš, suluvinela man, a tu man šaj te garave man sine, me anglal o Allah ka ladžarav tut. Vaćer lese akava. I khuvela o vudar. Ov phravela: Sijum le ki odija mahala tele so phenđan mange, ama niko na priminđan ma. Šun, da počminđum te darav. Savo manuš sijan tu, dali sijan tu bogobojazlivo, dikh save lafija potrebinela. Dali sijan tu bogobojazlivo manuš, sose na priminea ma? Šun, ako me ka džav, Ama ako nekoj dulinđa ma taro muša, ćerđa mancar hor nešto, ladžarela man, me ko sudno dive ka ladžarav tut, ka vaćerav kaj tu sijan sebepi. Olese khuđa i dar. Bogobojazlivo manuš. Hem so vaćerđa, phenđa: Šun, khuv andre, darala, mislinđa hari, phenela, me so ka odgovorinav anglo Allah, ako akala džuvlja uništinena la. Phenela: Šun, hem telela po šero, ka khuv ki odija soba. Molinava tut, phenđa. Uopšte ma te ikljove tari odija soba. Ka mukav tuke samo maro, anglo udar ka kucinav, hem šaj palo 5 minuta te ikljove, keda me iklilum avrijal, na mangav te dikhav tut. I džuvli phenđa: Ov sasto khuđa ki soba. I džuvli phenela: Šunava sar ukujinela Kur'ani, sar čitinela Kur'ani. Non stop Kur'an, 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 ama dikh so dogovorisajle. Akala so mangle te ladžarćeren le, vaćerđe: Pištin. O prvo puti ked ka pištine, a, pišti nešto, mora te khul tuke ki soba. Temnica, sijalica nane. Kova sikerela kandili andre memoli. Hem čitinela o Kur'ani, ađahar dikhela o Kur'ani. Andaro jekh puti džuvli pištini, jekh bari pišta. Bari pišta. Ov akana sikirinđa pe, darandilo bi si ulo nešto laja. I ki odija panika prastandili, phrađa o vudar kandilija te dikhel, oj nangi angli leste. Esavki šuži džuvli, pazin so vaćerava, znači, akana sa so phenđum tumenge. Ki diz najšuži. Jekh dikhiba astarela tuke o tatiba. Ov keda dikhlja la muš sar muš, vazdinđa lese o tatiba. Ama, ko odova momenti, počminđa te phenel korkori pese: Ma te ćere zina, ma te ćere zina, hem te čhuvel po vas andre ko kandili, te osetinel i jag e memolakiri. Hem phenela korkori pese: Ako našti akija jag te terpine, sar ka terpine o džehenemi, hem pištini. Hem ko krajo cidinđa pe latar, ama palem isi le odova. Palem ćeravđola lese, i ov celo rat rovela, hem tharela po, o vas leso thavlola, hem phenela: Ma ćer zina, dikh, našti i jag te terpine. Ko krajo i džuvli, avrijal šunena, oj pištinela, pištin, pištin. E bi si akana on, se o znako akava, bi si akana o perfekt. Sose vaćerđe: Pištin, amen džanaja kaj tu pašljoveja leja. Hem amen ka phrava o vudara, celo mahala ka ćera le ladžake. On ked phravđe o vudara, ov rovela, o vas tharđa. Jag džala, o vas tharela o jag. Jag tharđa ko vas. Hem rovela, hem estagfirullah ja Rab, estagfirullah ja Rab, estagfirullah ja Rab. Rovela anglo Allah subhanahu ve teala. Kala keda dikhle khuđe ki džuvli, i džuvli učharđa pe, darala lestar. Darala lestar, phenela: Ciden man akatar. Vallahi, phenđa, keda dikhlum le, pali leste dikhlum jekh esavko nuri. Esavki svetlina, so phenđa darava, oleskoro imani svetlinđa ki celo soba, darava lestar, akava manuš kaj anđen ma baro bogobojazlivo, darava anglalo Allah so inum me uzal leste. Ko krajo, iklile avrijal, hem prednesimo i kaj akava manuš tari dar, tari dar, cidisajle manuša se pištini, tari dar, rovindo: Estagfirullah, ja Rab, estagfirullah. Ov na grešinđa, ama lese alo pe sar so grešinđa, samo so dikhlja la, tari dar nakhela i dunjaja, merela. Tari dar nakhela i dunjaja, merela. A phenena, but, but berša odova than, odova than mirišinđa ko miris, kandili. Taro leskoro šužo delo. Phralalen, čhiven tumen, tumen akana ki akaja situacija. Vallahi, te perel amenge jekh esavki prilika. Oho, amen tajsa ka falina amen da. Džanea be savi džuvli iklili mange. Džane savo frajeri inum me. Ka pokušinel te falinel pe kaj ov tano frajeri, kaj tano sposobno, kaj džuvli, odobor tano sposobno frajeri džuvli, ali leske nangi. Ka falinel pe, ama akava phral celo rat rov, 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 samo so dikhlja la, a greška na ćerđa, ni zina laja na ćerđa, ama samo so dikhlja la, tari dar nakhela i dunjaja. Ko savo hali sijam amen?